This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Water District, preparó en tal caso agrava la situación del agua na syudad. Zamboanga City Water District yaman dredging ya na water treatment plant para environmental corrida del agua di ila. Agua na intake, tiene poco aumento. 800 senior citizen na kanilar, ya recibe ayuda financial. Paz y orden de la ciudad, tiene siempre grande problema a mediante grande el Intel Fund. Este porción ta lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas queridos vivientes de la ciudad, yo soy Albert Luna y es el Dateline Zamboanga. El Zamboanga City Water District preparado en tal caso agravar la situación del agua na ciudad. Taki el report de Marites Espartero. Fuera narración de agua na ciudad, uno también mejoras en preparación con el escasez del agua amo el Maga Water Tanker. Actualmente, total de 8 Maga Water Tankers tiene el Zamboanga City Water District, este Maga Tiempo, donde 4 aquí el ta puede usar, mientras el 4 ta compone pa a según. Ese mga water tankers amo se lleva agua na mga lugar hindi na mas ta alcanza el precio del agua este mga tiempo. Preparado ya también na según el total 21 mga production bills na syudad, donde lokal na Putik, Giwan, Lunsuran, Divisoria, Ayala, Tulungatong y otros pa area. Ali a segunda abril isara mga grande valve de agua para pwede distribuir na mga residentes este tiempo de escasez de agua. Siya tamin kita ya prepara ya ya studia ya ton mga engineers sa kino pakilaya kun sa implementa if worse comes to worse, no. El otro también man kuan kita, although at na kita mga water tankers sa menon kuan ara, no, tausa kita para man augment ang supply del agua di aton na mga residente, mga residential areas na tapalta kita supply del agua. Actualmente man, no, actually siya na kita 8 water tankers pero 4 si ara Altacore. El 4 bilog takuan pa sila ta kumpone pa ta special pa mga piyesa. And also también ma'am, no, as of now, no, siya nakita mga production wells, no. So mga production wells, as of ara siya nakita, actualmente, no, actual count aton production wells siya nakita 22 production wells. Pero el uno alien di commission dia kita kasi hindi ya bonito el yield di agua, so na may kita kuno si usa. So as of now el operation siya nakita 21. Llegar al tiempo por medio na ayuda del gobyerno lokal, si elman aplikihan pwede también el ahensya sa kaagwa na mga lugar na syudad kay hindi baho na ahensya el production del agua. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Para kinasigun ang buonamente el inflow na del raw water na Zamboanga City Water District, el yamanda sigun conduci dredging operation na dila intake alin na barrio de Pasonanca. Sigun ang portavoz de la agencia Raul Rivera del Pasao, mes paya conduci el dredging amo sigun el uno manera para embuonamente el inflow o el corrida del agua na water facility. Ya subí el agua na normal level anoche este después que subí na 74.26 el agua na intake ayer tarde por causa ng fuerte ulan. Por causa con este, tiene que suspender temporariamente con la ración del agua después que mantener el agua na 74.10 na intake este aga. Ta está según el schedule del rationing y impone solamente el schedule si menor pa na 74.06 otra vez el agua na intake. 800 mga senior citizen na balo de Candelaria recibi ayuda financial desde el gobyerno. Takel report di Emil Tuban. 800 mga senior citizen de Barangay Canelar ya recibi con ayuda financial este día. Tiene más o menos de 800 mga miembro del senior citizens, elia anda alinad ila covered court este día, y adale kanila el cash incentive sa na gobyerno lokal. Este de amon payout, this is the cash incentive for the senior citizens. We receive 1,000 every 3 months. El un senior citizen ay puede recibir 1,000 cada quarter del año. Y tiene de estos no ay puede recibir hasta na 3 quarter. Por eso, este día, ya dale a kanila el 3,000 de pesos. Quarter ese no ay receive from October, November, December. Last quarter. Yes, last quarter. So before that, tiene pa another quarter. That is what they receive now. So, 2,000. 2,000. Yes. Sino ka na-receive nila yun? 3,000 because beforehand, why sila receive, so make it double. Oo. Doble, ah. Así kung Ramos maski hindi el miembro de Canelar Senior Citizen, ay pwede ele receive incentives basta registraw ele na OSCA. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Binotable pa según siyempre que tiene grande problema na paz orden na ciudad mediante que bien subido el Intelligence Fund del alcalde Dalipe que iya alcanzará 96 millones de pesos al año. Según a cuantos oficiales del barangay, no puede solamente basta pedir al alcalde ng mga barangay kooperasyon para mantener con el paz y orden, siendo hindi kapaz ang mga oficiales sangga mga kriminal. Último mga radyo equipo hindi asegun todo barangay tiene para avisa na otoridad el mga irregularidad ng mga barangay. Debe segun usa Environmental Intel Fund y convertir con este para na kapasidad del mga barangay protege de la misma mga cuerpo. El siguiente del mga noticias. Alabar, mas quiere man junto con el Team Zamboanga na venedero eleksyon. Unido Fuerza de Climaco y Lobregat ya aprecia el antes concejal Alabar. Abnormal asegun el condición del tiempo maskin el Niño. Gobyerno necesita mira mejoras por causa con el cambio del tiempo, asigun na pag-asa. Este y los demás pa del mga noticias después al cuantos mag-aabiso. BudgetWise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at BudgetWise Ayala, BudgetWise Ipil, BudgetWise Sangali, BudgetWise Santa Maria, and BudgetWise Express Guso. BudgetWise, pasok sa budget! There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na! KCC Department Store, more choices. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na! KCC Department Store, more choices. There's nothing like this kind of excitement. There's nothing like this level of kilig. There's nothing like this feeling. There's nothing like you. There's nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Mix and match with your Dunkin' favorites with our newest donut bundles. You can choose from classic to premium donut bundles. Charm for only 210 pesos. 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights for only 379 pesos. 3 premium donuts, 9 classic donuts. Famous for only 409 pesos. 6 premium donuts, 6 classic donuts. Classics for only 360 pesos. 12 classic donuts. Awesome for only 549 pesos. 8 premium donuts, 8 classic donuts. Supreme for only 559 pesos. 3 premium donuts, 15 classic donuts. These are all our newest donut bundle of charm. This has been brought to you by Dunkin'. Pasalubong ng Bayan. Mga Mars! Ito na nga! Na-discover ko na how to get more with Moringa O2 with vitamins and nutrients from natural oils. Moringa O2 keeps your hair strong, thick, and smooth. Kaya sure na less hair fall, less dandruff, and less breakage. For the whole fam. Ang secret, mga Mars, just prepare, cleanse, condition, and protect. Kaya join us and get more with Moringa O2. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Can get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, maga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la maga asunto que tiene hacer con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11. Y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. STL, Dateline, Teleradio, queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na, Dateline, Teleradio. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El antes Concejal Miguel Alvar mas quiere man junto na Team Zamboanga na venedero eleksyon. Takil report. Después que alborota mag-asunto de política de cambiahan mga partido política este año. Y tiene también mga reunification del antes mga alcalde como Celso Lobregat y antes alcalde Ben Climaco. Pero na mga retrato ta circular social media. Pwede nota que uno el nuay na mga retrato amo el Concejal Mike Alvar del Distrito 2, quien ya graduó del pasado elección y ya sirvi con su más de 3 término como concejal. Na entrevista con él na TV11 este lang aga él admiti que tiene invitación con él el Team Dalipe, mientras tiene también invitación otra vez el Team Colorado, quien ahora Team Zamboanga ya, después que man file asigun él el suyo leave of absence na partido del pasado año. Ta-obserba kita no sa el andanza kasi sabi to basically Tolian enjoy yo private life no, pwede kita anda na farm, pwede kita manhunto con el de ato anak no, kasi sabi man to 4 kat yung anak hombre, so pwede yung man enjoy no el interaction. Pinaka grande blessing pa kay niyo dos apu. Oh, es el mas alegría. Sí, alegría no? So tan enjoy yo, pero nevertheless no, obserba man kita no ako sa andanza kasi mucho tamen mga supporters di aton. Pregunta ka naton, i-encourage ka naton to go back to politics no. And tamira man tamen kita el di la keho kasi mucho tamen gayot el verdad no, mucho tamen gat problema el di ato ciudad simira tu, and also el performance del city council at this point in time. So tsene ka naton mga tan-encourage na to go back si cosa kita pwede ase in whatever capacity. Pero sugun con ele, si bira man ele otra vez na politika, ele mas conforme, bira otra vez na team del kongresista Celso Lobregat. Sabi to, si abla lang to go back Colorado. Siyempre, that's the priority, no? Kasi estaba yuli. I mean, for 12 years, taliyo, uno yun del mga pwede kita habla, uno yun del mga ken aparaduro, alina Colorado. And kodo yan file yun yung leave of absence, I was the regional chairman of LDP. Na entero Region 9. No? And senior role to play alina group at that time. No? And si Tamira kita, si Sita kita bira, and Tamira yo okay di mi pamilya, okay atun supporters, why not? No? Kasi at this point in time, sabi naman to, bien manada mga offers on the table, bien manada mga kosa-kosa klase de kuhit, pwede ko tigo ase, do. And syempre, siya naman daming kita yaton on conviction ali. So, napregunta si ko sa posisyon el ta preferikore, ya-admiti si Alvar ke un legislador ele y fiscalizer y 12 año ya ele ya queda konsehal. Por eso, mas ta prefere ele que queda legislador otra vez. Puede konsehal, puede también na kongreso. Sabi to si onde el mas necesita con el de ato serbisyo. Kasi basically, legislator yo. Na yung mga fiscalizer. And sabi man to di mio track record for the last 10 to 12 years, no? Si talikita konseho, el job description ali, is to legislate. So, el dito yung trabajo li ase ordinansa, no, ase to el para bien del ciudad, and dapat hindi lang tumang copy-paste sa neto ko sa kere ase. Dapat specifically unique for the city. Original. Dapat tuta iskribi ko nandito yung ordinansa. So, amo sa yan preparaw kita ase as a legislator. So, regardless si mansteo city council or subi man yun na higher position, el job description, tamirayo, pwede yung ase. Kasi definitely, I'm a legislator at heart. So, legislator, pwede local na city council, pwede tayo legislator na national Congress. Porque hindi. Porque hindi. Si dali man ka natin oportunidad, di ba? Ya admiti si Alabar que después al más o menos 2 años ya puede observa manada problema ta enfrente a la ciudad donde maga promesa del pasado elección mayoría no hay puede sinti el maga ordinario vivientes. El habla 90% ya el decidido que el corre otra vez na siguiente elección, pero discuti pa siguro el este asunto si cosa posisyon el corre junto con su familia. Alegre según personalmente el veterano concejal Mike Alabar que yaman reunion niya el dos maga antes alcalde de la ciudad Celso Lobregat y Ben Climaco para man ayudahan na venedero eleksyon. Ya tarde según ese maga plano siendo el tiempo no hay pa permitir del más temprano. Para con Alabar, grande ventaja este para kanila el unión del maga líder de la ciudad para na ventaja del maga residentes del pueblo. Abnormal según el condición del tiempo maskin el niño por causa maskin secas pero takay ulan. Takil report di Marites Espartero. El Pag-asa o Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration yaabla kay el kondisyon del tiempo hindi na mas igual antes, donde ta tiene este según abnormalidad. Llegar a según el mes de Mayo o Junio ay birayan na normal el kondisyon del tiempo. Este el Niño ta experiencia este año ta afecta este con el climate pattern del Pag-asa por causa tiene lugar na país ta experiencia el fuerte aguacero y tiene lugar secas. After this month, gradually or mangweekend niya ele into a neutral condition. So as El Niño condition, this will persist until March, April, May of na season 2024. But by April, May, June, probably man and so neutral or normal el condition diaton. We can expect the normal amount of rainfall on that specific period of time or month. Areste El Niño condition diaton, it indeed yakidele it enhances or it made abnormality guide na diaton climate pattern. Because usually basta El Niño condition diaton, it's generally dry guided condition diaton. But in some area, it becomes different, especially na Davao area diaton, ta pwede sa receive grande amount of rainfall. A mediante ta experiencia al ciudad con el secas, pero tiene lang siyempre a según aguacero. Pero menos este si kumpara na maga-anyo pasaw donde bien seco el alrededor. Después el Niño ta puede a según mira el agencia kay tiene el posibilidad man la niña. Pero largo pa el tiempo con el probabilidad si el porsigui por causa con el abnormalidad del clima. But ya pwede kami mira, ya pwede na mga data di amon. After this neutral condition, tiene possibility, there is an increasing probability keda kita La Niña. But it may not occur because grande pa el panahon di aton. It will take a lot of long time. There might be some changes. But there is a probability na after this neutral condition or normal condition diaton, pwede it can follow up into a La Niña condition. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Tan necesitaya asegura el gobierno este maga tiempo mira maga mejoras contra cambio de clima por causa baka no vaya a llegar el tiempo más que napakaliente el clima. Necesita según tiene otra manera o mejoras en tal caso. El soporta según de la agencia por el plano de construir maga impounding dam kay el ciudad bien sensitivo na clima. No lang según ulan dayon ta implementa el ración de agua. Those things are really indeed needed because long-term solutions ele. So making a dam or getting another water source is indeed really needed because hindi lang si Ara, probably by next year or other time to come, pwede it will happen again or it may be worse. So it's better that we are prepared. Chene kita other method or chene kita preparation for this kind of dam. Similar like that one, the impounding dam. It's also a good measure. Especially diato na kina Zamboanga Peninsula, I mean Zamboanga City particularly, it's very sensitive gayon. Basta nuay lang kita ulan for the past few weeks, chene possibility de rationing. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Good morning. Can I take your order? Can I take chocolate butternut? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sa laki. Okay po. Super combo. Isang ice coffee. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Mix and match with your Dunkin' favorites with our newest donut bundles. You can choose from classic to premium donut bundles. Charm for only 210 pesos. 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights for only 379 pesos. 3 premium donuts, 9 classic donuts. Famous for only 409 pesos. 6 premium donuts, 6 classic donuts. Classics for only 360 pesos. 12 classic donuts. Awesome for only 549 pesos. 8 premium donuts, 8 classic donuts. Supreme for only 559 pesos. 3 premium donuts, 15 classic donuts. These are all our newest donut bundle of charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Wala na ko mag-dialysis. Oo, miundang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa, ining kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Kung naayo man ang akong kuhan, lawas, balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care gigamit para sa ija kidney. Tapos, waya na hangtod ko man, duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care! Kidney Care! Ang kidney care hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, atake ko ng high blood, labo ng mata ko, hindi na ko kita. Kung hindi ko kita, may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. Ngayon, mag-take na ko iBerry. Noon, malabo ang mata ko, hindi ko kakita ng tao. Ngayon, nakita na ko, tao. Yun to. Okay naman. Kaya, sige lang. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ako. Medyo may epekto man. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Can get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for Only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now. Only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. November is National Rice Awareness Month. Yo, si Haidil Diaz, hindi yo asi usik kanon o aros. Responsable yo. Let's grow local, buy local, eat local. Together, we support our local farmers. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la mga asunto que tiene a ser con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Escogido imported rice minora 1 peso el presyo kada kilo. Takil detalles na report ni Marites Espartero. No debe manlingasa el ciudad acerca na supply de arroz, por causa bastante el supply del arroz na ciudad según con el un supplier del arroz na Changue de Santa Cruz. Él mismo te extraña si porque el maga-importa arroz na Metro Manila subido el presyo, mientras aquí na ciudad mas ya abaja el presyo. Actualmente, según con el negociante, el maga-importa arroz que vendible como el Princess Vea y Blue Harvest, ya abaja el presyo 1 peso na kada kilo. Ya abaja ma'am el mga imported rice, pero hindi pa todo. Mucho del mga imported rice ya abaja como el Bea, Blue Harvest, el mga Kylo, Peacock, ya abaja ya el mga presyo more or less mga range from from 10 pesos to 50 pesos siya baha per sack. Asegun ko na el negosyante, na mas tanto supply del mga local arroz talaga na syudad. 4 klase lang asegun, como el Young Master, Palma, Golden Horse y Palma Yellow. Ese ya lang por causa con el kompetisyon na maga-importaw arroz. El mga local arroz naiman tanto taliga aki, pero amo lang syempre naiman tamen subi, amo lang syempre siguro man drag down tamen le kay el presyo del imported di abaha, so para que dale competitive, so abaha ka tali presyo sino nay kunele ken kumpra siguro One of these days siguro abaha tamen el presyo del local. Pero poco lang ang local rice, ma'am eh. Amo lamang kay mga 3 or 4 klase lamang ta correct yung mga local rice. Este mga tiempo, el precio del cada kilo del importado arroz na tiangge ya abaha 1 pesos na cada kilo, igual al Princess Bea, Blue Harvest y Alas, donde del pasado semana 60 pesos pa. El Golden Horse 60, California 62, Brown Rice 70, Sweet Rice 56, mientras el barato el Water Lily de 53 pesos cada kilo. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El policía arresta con el un persona con alegado shabu durante el checkpoint na Kabaluay en durantes madrugada. El Station 3 Sangali iya kundi si checkpoint na Zone 8 Barangay Kabaluay iya pasa esa persona con motorsiklo con version no hay helmet, no hay lisensya, no hay también side mirror. Con el persona yaman issue citation ticket iya buta con el o iya buta el dos paquete de alegado shabu na tierra y aluminum foil. El valor del shabu iya alcanza na 500 pesos yaman turn over na stasyon o yaman turn over na investigasyon o investigador del Police Station 3 Sangali. 4 personas el herido también después el dos motorciclo man banggaan na kalarian anoche. Takure sale na pueblo para Southcom este Mio o scooter motorciclo maneja si Nohaliza Bahag ilega y cuando llega en frente de la iglesia ni Cristo yaman bangga este na contra con un sniper. El angkas di Bahag el un 19 años si Rasabtula de Rio Hondo. Ya tiene herida de cuerpo y eleva también al hospital. El chofer del sniper si Al Hasri Johan y el su angkas ya tiene contusión también na cuerpo. Por eso el policía llamó dos ambulancias y eleva kanila na hospital. El policía continúa la investigación del incidente. Ya tiene que aumento el número del policía mismo pueblo para prevenir mga robo na mga vivientes. Taki el report di Emil Tuban. El jefe del Police Station 11 ya aumenta personajes na centro del pueblo para prevenir el subida del mga incidente de robo na ciudad. Tiene 12 incidentes de robo desde del enero hasta este tiempo este año y el problema hindi tamang pa el caso el mga víctima y los demás menor de edad el sospechado. El 11 aquí ya sucede aquí na centro del pueblo y uno lang ya sucede na barangay. For January, no, tiene kita theft incident, ya pwede man record. El theft incident di aton na anyo 2024 este, no, akel from January 1st to 31, ya tiene kita 12 incidente, no, 12 incidente. Este 12 incidente, aquí este ya sucede na Central Business District el 11, no, el 1 na barangay este ali na barangay San Jose Gusu. Amo este el tormento para prevenir con el theft incident na ciudad. Kay bira-bira lang estos mga suspechao. So amo este el experience di amo naki, no? Era kel si pwede era kita este o man-file gayot, no? Con el di aton mga suspechao para hindi sa sila pabira-bira. Por eso takida siyempre alto el di aton theft incident na Central Business District. Na record del police mas bajo del año 2023 pero uno lang el diferensya. Itsene aquí ya pwede sila man-file kaso. Kung el mga pulis na trabahan ng mga opisina, tiene sila ora para man patrulya apuera na field. Ay ayuda también kanila el otro mga personajes del diferentes estasyon como el Zamboanga City Police Office, Compact, First Pati Second Mobile, y el Zamboanga City Traffic Enforcement Unit. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Grande cantidad de alegado shabu ya puede confiscar con un persona na bypass operation na Divisoria. El personal del City Drug Enforcement Unit ya conduce el bypass operation na Divisoria ya puede arrestar con este si Arman Manuel Mendoza, residente de Baso Bolong. Con él puede confiscar el 4 paquete de alegado shabu, tiene pesadez de 63 gramos, tiene valor de más de 400,000 de pesos. Con el sospechado ya le vayan a Zamboanga City Police Office para el propio disposición. Buenas noches, takiel di aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Yaman ulan man na Montesco parte del pueblo ayer por causa na isolated rains and thunderstorms este día. El experiencia siempre kita el efecto del easterlies también localized thunderstorm. Mayor parte del día el experiencia caliente tiempo na centro del pueblo. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Good morning. Can I take your order? Can I check a butter na? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller na laki. Okay po. Super combo. Isang ice coffee ice. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Tell me cuando, cuando, cuando. Cuantos vivientes quien takida na Rio o kantoy Rio taabla que menoraw ipoko ilang el agua takore como alina tumaga. Yatasali asugod mga piedra un indikasyon que tiempo ya de secas. Ese asegura el tiempo para na mga proyecto de riprap o flood control project del gobierno que destrozada la avenida el debe compone. Tiempo también era para hacer hondo el mga río, siendo el mga heavy equipment como el backhoe, el puede abajar a río. Pero también acaba pone arriba con el mga grande piedra y el mismo arena o tierra. Pero para siliga el otra vez el ulan, menorawya cosa tasanga na mismo riverbed. Este concierne del mga gente amo también el cosa kita ya uwi na aquí na dateline Zamboanga del pasado año, tiempo también de secas. Tiene tabla que el mga gente na tumaga si Ondo el Rio mas hindi mas el agua liga na di la casa na tiempo si Puerto el Avenida. Pero ta parece que dol bungul el oficina del gobierno quien era puede hacer con este. Aquel gari mga proyekto tas iya sa destrozado del tifón hasta ahora dol nuay movimiento. Por eso mga gente quien ta sufri cada vez llegar el fuerte avenida y necesita aprender a aceptar que más quien highly urbanized el city of Zamboanga, mucho sen na banco para na mga programa y también proyekto pero bien tarda mube. Kamino lang gani nagiwan highway una yabungka pero hasta ahora no hay pa akaba. Cosa pagha el otro destrozado proyecto que hasta ahora no hay movimiento. Mga bisinos un poco de comentario lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el dato mga noticias para este día, Febrero 7, 2024. Y en calor del entero fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna, ta habla muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.